Adorang somarsaur hita dohot hata nidebata jemulu mahita martangyang. Dame nidebata na sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita. Di dia pehita maringanan di bagasat tikion asin rohani di batama nasimadungan hita saluhutna. Donga sahapor siaon di bagasan Tuhata Yesus hatani di batana gabe turpuk jamita di tikion tarsurak do di Heber 2 ayat sada saha rodi opat. Songonom ma didok. Di baheni naeng mamu bagomosta maniup hata nauk tabigi unang tung di baurhok kita. Ai gari hata nahinatahon niaka suru-suruani gari hokdo. Jalan asa pangalausion dohot hatuison mangalap pamaloson na hobbar. Tagamo maadong dapot hapurusata molo tatuison haluaon na segudangi. Pola do Tuhani makatahosa dimulanay jala momos di pasahat akka nabigi sa tuhita. Ay dohot do di bata makatidakon marhite-hite akka tadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan haguguon nang marhite-hite toddi perbadia na sinagihonna guru lomone rohana. Ido saakna. Donga sa porsiaon di bagasat Tuhata Yesus adong do hea pengalaman ni sahalak duli-duli na ketinggalan pesawat. Jala kisah nyata do pengalaman ni. Ceritana songonong. Ia jam keberangkatan ni pesawat na di TKI jam 5.25 pagi. Jala penerbangan pertama doi sian Bandara Halim Jakarta tu Banda Aceh. Borngin nai sebelum berangkat mak kata-kata di bana dohok donganna. Laos begadang. Arwah sengaja do na begadangi asa unak terlambat tu bandara. Dung dapot jam 2.00 dini hari dipesani bana ma Grab car menuju tu bandara. Mar Grab mai bana. Duk saha di bandara pitor check-in mai bana. Sidungi mardalam mai bana menuju tu ruang tunggu. Mulai mai bana modo-hodok. Jala lamborat modo-hodok nai. Diberengi bana majam. Arong dope nian sekitar 2 jam nai asa berangkat. Pina piak majo. Ai liling dope asa berangkat nina rohana. Nian jolo di setel ibana do alarm di HP na ado raksa di papeak. Alai lam liling lam tabu maharwa di hilala na piak-piaki. Dungi los terpudum may bana. Dung jepak tikina makulim ma alarm ni HP na. Alai dang dibigi ngareng si bana. Ngadiri pibana harwa naung dijabuni bana namudumi. Duk piga-piga liling makuling mamuse alarm ni HP nai. Tersunggul may bana. Dibereng majam ngamau ngaliwat jam penerbangan. Pitur merlujung may bana mantapoton petugas ni bandarai. Alai alusna, maaf mas pesawatnya baru aja berangkat. Tadi masnya sudah kita panggil beberapa kali. Terus mbak, tiket saya masih bisakah dijadwal ulang hari ini? Alus ni petugas, maaf mas, tiketnya sudah hangus dan tidak bisa lagi dijadwal ulang. Aku sial lain ni bana. Mai top salsakna. Mata upapiak manaking gabi ketinggalan pesawat tiba. Tiket pehangus. Percuma do sampai bigadang ana budari. Tuai musiak ka jadwal ni iba pe di tujuan gabi gurkar sudi. Oh nasib. Menyesal hiam ma pakilalan. Nian berangkat do musibana sadari i. Alai ikko rugi makatongna. Jala parborhat na pe ikko sian Bandara Soekarno Hatta nama.
Songonima cerita ni duli-duli na ketinggalan pesawati. Dong sapor siaon di baga satu hata Yesus, ahado naneng idau tasian pengalaman ni duli-duli na ketinggalan pesawat naking. Na taida sian pengalaman nai, nak PHP naung di tangan nahian tiket keberangkatan, alai nebui hangus do HP tiketi, manang batal, alani netar podum. Jadi tusido nang tiket haluote. Merhiti nang porsia jala terdidi hita di bagasan goar ni Tuhani, nunga di basa-basa hutu hatta be haluau di hita, lahu tu sabulu ni tordita ima tusulkui. Alai nakpe naung di hita tiket haluau ni, nabu di cancel lui. Manang nabu hangus dui muse. Mulu gabe terpodum hapor siauta tutuhani. Manang mulu sumarsitiopan jala tahanguluhon hata ni debata. Ido na naking diturpukon, dibaheni naing mamu bagomosta, maniup hata nauk tabigi. Unang tung di bawor hok kita, manang jangan hanyut di bawah arus. Artinya, ikolam marsitutu mahita, manangihon doh makanguluhon hata ni Tuhani. Unang ala ni kenikmatan doh pangela ni portibion, gabi di bawor honi hapor siauta. Manang gabi lonong hapor siaoni. Mulu sanga lonong hapor siaon, totu marisuang mahaluaon, naung ni basa-basa honi Tuhani di nguluna. Jala narope hasusan nama. Tudus dui tu halak naboga piate. Ala suadong be sitiupon na natugu ba selesai me bana. Lausongoni do nang perdalanan ningguluta saliling di Portibion. Mulunung ngasanga mugap manang lonong hapor siaon ala somar sitiu ba betu hatan itu hani ba hamaguan na maujungna. Songor ripeni silutiate. Adik penaung di paingok suru-suruani unang manaili na sida do Pak Pudi, tagad di paru di bata udah barerang do api tu Sodom do Gomora, alai ala tuis do ripeni silut di hata ni di bata, manaili ma ibana do Pak Pudi. Ujungna gabi batu siram ibana, dang doho bibana madua. Songon na buite ida di sada Musa sa polisi. Jadi halak nauk taruli di haluau nasihat Tuhan, alai dang di hari kotot tumangihon dohok makanguluhon hata ni debata, ido na manuison haluau ni, menyia-nyiakan keselamatannya. Gabi marisuang ma pakukopon ni Yesus di nguluna. Jala manangisin na tuis di hata ni debata, ditikina masa do pamaloson nasihat debata. Ima uhum songun natabigin naking didok diturpukon. Nasa pangalau sion dohot hatuison mangalap pamaloson na hobar. Di ayat 2. Jala manangisin na tuis di haluau ni dak tagamon na be adong hapurusan na. Ia soholan na bertobat jala mulak tu debata. Jadi sotong diri purupaning adong disi jalan pintasate. Manang adong dalan asing laho tu haluau ni. Tangga dong be. Di Portibio berlaku pepatah nomor dok 1000 jalan ke Roma. Manang banyak jalan menuju Roma. Lapatanna ada banyak jalan, cara, kemungkinan, dan kesempatan untuk mencapai tujuan kita di dunia ini. Alai mulu menuju tu sabulu ni torditai do, bahwa Yesus do deleta. Jalahatan itu hanima nagabe sulu-sulu. Nagabi hati urong di perdalan te. Sialani dang jadi tuis manang langgus rohatu hatani Tuhan. Alai totong ma marsihohot, manangihon dohot makanguluhosa. Unak kolad dibigi, unak kolad diboto, unak kolad diatusi. Alai ikon huhuk do diulahon manang dihanguluhon. Songon idok ni Jakobus sada 22. Alai gabi siulahon hatai mahamu,
unak kolan pananginangi akka napa oto-oto dirina. Ai mulu hola pananginangi do dihatai alai dan diulahon tudus dui tu halak napa bereng-bereng rupa nibuhina di sorminan. Di bereng dunia dirina dungi laosongoni gebidang di boto berupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluaon nasudenggani jalamiat di haluaoni ima na mertua marhite siap pangulaonna di hatani Tuhani. Donga sapor siaon di bagasat Tuhata Yesus ima na pinengok ni turpuk jami taon lumubi tu hita akan ok pinalua ni Tuhata Yesus. Asa totong marsitutu bersungguh-sungguh manangihon huhut mangulahon hata ni Tuhani. Unang alani hatu isot tu hata ni Tuhan gabe sop si pardohok bemuse. Ai hata ni Tuhan ido sulu-sulu jala hati uro di bagasang ulutta. Dopak sebulo ni tonditai. Laos hata na ido na gabe hagugoon di bagasang ulutta. Laho mangulahon lo munerohan di bata saliling ulutta di portibion. Manak pei ditiki las niroha, manang ditiki arsak niroha. Ai sipata adung du halak lemberta balas nirohana ima akka pasu-pasu na jinalona gabilam deudu rohana siat Tuhani. Harusna iku gabilam jonok mania. Hape sebelumna tardok per minggu na utusakiat di bana. Nuaeng dung mertaba di jalwak kapasu-pasu na siat Tuhani bagabiak kapasu-pasu ido mabbarhoni bana lemdeu siat Tuhani. Dang lem pajonok kodirina be akka pasu-pasu na jinalona itu Tuhani. Alai gabilam padauhud. Juk ma gabiak kapasu-pasui dibain alasan. Daksanga bimar minggu, daksanga betu pertangyangan. Yang go pilih bulanan manang tahunanna mungkin rutin do delean. Ipe lewat transfer nama. Iya sui dititip tu situana. Ipe napas pajupang do. Ay susanga betikina rotu parsawaran manangihon hatani Tuhan. Holan alat na mangaraduti akka pasu-pasu na jinalonay. Jadi unang manian alaniak kalas nyeroha, alaniak kapasu-pasu, gabilam daw nguluna siya Tuhani. Gabituis tuhata ni debata. So nguni nang sibalik na. Arsak manang akaparuk kilon na masa, naing ma lampajonok kodirina tu Tuhani. Aida ngadok kita zolma nasohea marsak manang marukilate. Sudedo rak mengalami. Asing majuru paning met manang belgana. Jadi mulu masa pi totong ma marsitio pat tuhata ni debata. Unang magabi paholak kunguluta siad debata. Aida ngadong tagamotta hapurusan na asing. Natuk peluhuk kita asing di tuhatte. Donga sapor siaon di bagasat tuhata Yesus. Jadi nak pegudang naneng mangela dohok mangalalapi nguluta di portibion. Asa holang sian haluaon naong binasa basahon ni debata dihita. Alai yang go dihita akan aporsea toktong ma gomos tiup hata ni tuhattai. Unang terbawa arus gabe sarobang dohok portibion. Unang gabe di baorhon akka pinar hagiot ni portibion nguluta. Hola siya debatado haluota. Songon nidok ni topik mingguon. Haluaon siya debata. Jadi mulununga di basa-basa debata haluota. Marhite-hite tuhatta Yesus. Hok mahita di haluaoni. Unang beragu hita disi. Enunga gudang nang akatada. Dohot halongangan. Dohot ragam ni pabahenan haguguun. Dipatu pa debata lahu paposor hatta taringot tu haluotai. Nang marhite-hite tor di perbadia. Toktong do mangule debata mangalehon akka hatawut tu hita. Marguru tu lomonirohan ni debata.
Laho manugu-nugu hita tu hasonangan na manottongi. Alani i gomos maitatio. Jala manak mahita asa unang ala hinatabu niakka na di portibion gabi tuis tu hata ni bata. Gabi terpudum hapor siauta. Unang gabi batal tiket haluotai. Laho menuju sebulu nitoditai. Alai sapala naung di basa-basa Tuhani haluota. Totong ma gomos tatiup hata ni Tuhani. Jala taulahon lomon rohana. Amin. Martangyang mahita. Muliati ma Tuhan di hatam naung memakulini hami. Tugu-tugu mahami unang tuis di haluaun. Naung binasa basa homi di hami. Di bagasan Yesus Kristus, martangia kami. Amin.